Hem me kecho pen kesung keboi Kave Ingtipi pen kerap kachohang. Deithor areas penta Rongker kepachethang amen pen bike auto kepachejeng. MAC Kadom Terangpi akerap pen tongsekot kacheleng aphan dolong kevak kaselampi. Jain Mart Blackberry Store offer you an exclusive top quality clothing and accessories comprising of formal shirt, casual shirt, polo t-shirt, jackets, denims and all kinds of winter wears and many more. Visit Jain Mart Blackberry Store at Diphu near Karbi People's Hall main entrance, Diphu, Manja Road. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon itha. Kedamtang Arkoi niphai isi arni lake Sengkan Kimi arni, pirthe adangpi arat atum ta kelun kekan pensi ning arong chipiponlo. Bonta lapuson apor ahutsi Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hanlokrok Blocksing Engleng arong amekar kalitang Sarmen Timung achor Kave Ingtipi ahem me kecho phokvai cheplangdetlo. Laso hem me kechopon along Kave Ingtipi atum ningkan isek kechoji aphan kachobipon asok asang harlung phule kachingthang ape ari lapen kenangsot alo do-an ta me kecho phokvai cheplangdundetlo. Non ningkreng kangsam kisik chit apor ahut alanglitum pe ri kave kangsam pen kachepachongji aphan anta avedetlo. La-anchot kalisi chotun chodang adim lapen phule phukok anta avesi chechak rapronglo. Laso adung arai mate rong isi atum kanghon kangjinso kedo atum pen kecho kejun lapen pe ari sitame rap pajirdunlo. Bonta hem kavedet ajok kesung pen chetongpon nangkoklo. Lasi lapuson kesung thektik apor mekri meklang pen kachechak nang ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MAC Longbison Bey lapen MP Horen Sing Bey aphan nangrapvek tha pusi kesung kephovek abangpi mekri buprup pen kachiningri. তাৰপাছত গাঁৱটো হৈছে ইংলেং গাঁও। আৰু জুইটো কেনেকৈ খাইছে মই নিজে ক'ব পৰা নাই। মানে ধৰ মই আহি পেলাই মেৰিলঙৰ পৰা আহি পেলাই চাউল জাৰি আছোঁ। চাউল জৰাৰ পাছতে জুই শব্দ শুনিছোঁ। তেতিয়া চাবলৈ গৈছোঁ, জুইটো মানে ঘৰত উঠি গ'ল। তেতিয়া মই ভাবিছোঁ, মধুকো কৈছোঁ, ৰাতি জ্বলোৱা জুই আছিলে, কিবা বতাহত আহি পেলাই খেৰত পৰিহে চালিত উঠিলে নে কেনেকৈ ক'ব পৰা নাই এতিয়া। গতিকে এতিয়া মানে ধৰ তলিয়াম ছাৰহঁতে অলপ সহায় কৰিলে ভাল হয়। ৰাইজকো সহায় বিচাৰিছোঁ। নাইকিয়া মানুহ, মই এজনী বাৰী মানুহ, শিশু দুটা লৈ আছোঁ। Lapen komane aning keme pen kanghon kangjinso pen kerapdunji ninghang pulote screen along kepaklangpon account number 42558755624 along kahumriji aphan ta chiningripon. News report, Karbi Anglong Live. Patumi Arkoi niphai kethom arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor, Deihori, Indigenous Youth lapen Hanboka Hemphu Mukrang aro atum pen chepatirpiponsi Rongker apharman pachethang mate bike auto pachejeng asai kedengpon. Deithor area aron barim kekroi atum an Rongker apharman bike auto pachejeng mate procession ajaimek kedengpon. Bangso ajaimek kedengpon along kachetongdun lake Hanboka Hemphu Mukrang aro President Dilip Hanse, Kurusar Roben Hanse, Deithor Deihori Indigenous Committee Advisors Amoron Terang pen penang an Hemphu Mukrang kekroi arat atum chetongdunsi bangso bike auto procession kedam along ardi pidun. Lapen ke non kevangji aron barim armu chingrum ameipi aphan along kachetongdunji aphan ta chesik chedangponbom. Labangso bike auto procession kedam adim lake Deithor, Labanghat, Kekang Adong, Sarthe Kathar, Thedong, Rongbonghat, Angjok Terang arong an humri damsi kepachethang asai kedengpon pen mesen me-et pen pachunpon longlo pusi rat atum pen thanpon rinti. Karbi arat do-an aphan Rongker lapen Sengkan Kimi akardom pajir-iklo. Pini nelitum Deithor Deihori Indigenous Youth Committee lapen Hemphu Mukrang Adorbar Deithor aro pen chepatirpiponsi nelitum Labanghat lapen Kekang Adong lapen Rongbonghat an nelitum bike pachejengponsi Rongker aphan kapachethang lapen kevangji Arkoi nerkep arni aron barim armu chingrum ameipi along mesen me-et pen kapachundun long pameji aphan lapen a-ongdung armu lapu nelitum Deithor Deithor Rongmonghat ahavar pen ta kapaledun thekji apharman kapachethang asai keklempon. News report, Karbi Anglong Live. JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Diphu, near Karbi People's Hall main entrance, Diphu, Manja Road. Do isi a-case, isi phereme me a-case. Alam abangke itum Karbi Anglong arlo isi phereme me a-drugs nangle-an. Paklangso number isi lapen Paklangso number hini anparta number adorsa arat kacheleng adolong kevang. MAC Kadom Terangpi akerap pen rong arat atum dolong kaselam asai keklem. Lasonsi niphai kethom arni 2024 adap apor pen arnisi an lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Paklangso number isi National Highway 39 atovarpi pen kachetok thlok atovar along adolong kehingno mate kevak kedokok pen rong arat kacheleng asap katora ke dolo. Bangso alamthe Karbi Anglong Autonomous Council MAC Kadom Terangpi chinisi tongsekot kacheleng ponlongji aphan pu matha ponsi dolong kevak paselam ponlo. Bokajan LA angkang jasemet Sarupathar MAC constituency arlo along penang an dolong aphai do. Lapen non kedobom BJP asorkar atum pen RCC adolong prapjin pen selam ponpo. Lasi RCC adolong nanglele ako non amat osomar lo kecharli kedam kevang keso un-e kachepon hithi borwa kedam kevang aphan avarsai kelongji thengpi adolong repairing mate kevak kaselam pon pedolo. Labangso asai keklem along Bojen Rongphar, Thengtom Ingti, Soren Ingti lapen ari sangho atum penpen japonsi dolong kehingno kaselam asai pachun pon. Lapen rong arat atum pen non ason rat akesung along apor ateng akerap kepale pon thek apot MAC Kadom Terangpi aphan akero alamthe chepaklang pon. Netum labangso athengpi adolong aphrang ta thuputlo sitame, survey enlo, poka dolong grant lo sitame laso kimke ko sitame kachehela thang sisak puno. Lasi laso poka dolong kimke aphrang netum kachinghon thektik MAC Kadom Baideo ahin pensi alangli netum aphan rap pensi laso dolong aphan toi. Labangso tovar ke Paklangso arat atum la school kedam kevang kedo bita lasi chelenglo kedi. La-anchot kali, laso tovar abang ke la Eknong Paklangso lapen Duinong Paklangso lapen adorso so sitame prai bhag abang ke Surajan, Sukhanjan, Bokajan atum laso dolong laso tovar pen chelak ponlo. Lasi kerap ke-o hinjang laso tovar laso dolong. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Inut khei anokbe KLNLF songjapo Daniel Terang mate Ravon Kedamtang Matijong niphai 28 arni menmen kesodet pen ilitum kedo pirthe pen che-obupsi heloving sangtet che-en damjuilo. Lapen nithom kechok arni Songklem lapen KLNLF amaiphu P Dili lapen Rijak Dera atum chetongdunsi chekimo padopon. Lasonsi karlitang Daniel Terang chevoijui pen nithom kechok arni an nanglesi Songklem rapet ajirpo atum lapen don rap chingrumsi Arnam along pen hirjume kelongji mondoli atum pen Arnam ardom pilo. Lapen karlitang Daniel Terang kepamo tekang asomar bang kethom lapen achor atum hem isi te sonsuri kesung keboi pen kejok kelongji aphan Arnam hirjume hang kelongji mondoli asor pen Arnam ardom pon. Lapen kesung kephovek abangphu atum aphan sorkar pen kerap pi pajir ponji aphan sitame KLNLF klembangphu Rijak Dera pen pherangke athengno kaningje ke KLNLF along inut karlitang Daniel Terang aphan sorkar pen kerap kelong nangji atangka an sitame kepalong lapji aphan bor-i ponpo. Lapen nelitum sitame un-an ke cherapdunpo pusi pherangke athengno ningje pon. Aphrangsi ke lalo nelitum abarim KPF along inut abarim nai abangphu lo. Lapen adunthu abangke nelitum non KLNLF along sitame inut kejabang abangphu lo. Lapen ke halaso ahut KNV KPF pu, la songni do, lapen alangli abang KPF along inut aphrangsi training ke-en abangphu lo. Lasi Karbi Risim Ke-ot Asong along ke inut alangli ta arjapdun, mate kethirkluk pen karjapdun abangphu lo. Pini nelitum ningduklo alangliphan pini apor, alangli apor pe pen nelitum aphan nangche-odun. Lapen nelitum ningduklo, lapen pini nelitum dak nangkeledun mate nangkehumridun labangke pini dap thom adap kechok, labangso arni, pini dak kadokave alanglitum don rap kadokave pini chetong pen dak Arnam ani hai ke-en, pini labangso along nelitum abarim KLNLF ahin pen sitame nelitum chetongdunlo. Lasi inut ingtangkring mate inut ideology kethirthip, nelitum Risim Rungrang kachesong asong along neli pinpo aphan nelitum chepangbolo. Labangke ningdukpiklo nelitum apor pe alangli achor lapen alangli osomar bang kethom. Pini bihek ba harta jumhek apor pen alangli tekang. Lasi lalo kevangjilang apor arni ahut abangke ajat apor arni nelitum kerap alangtum aphan cherap chetongdunji. Lapen ke government ahin pen kopi pima avarsai mate PPC kelong ma lahai avarsai an sitame nelitum alangtum pachini pen alanglitum anda kapiso sodo pen alangtum aphan sitame keronpon kebakpon labangke nelitum doji. Halapu karlitang Daniel Terang achor Lunsepi Kache Teronpi pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan kachiningri pon ke non osomar bang kethom kecho kejun lapen lo kepacharliji aphan neliphan nang-ingjinso ra pine ison bak kerengji aphan avarsai neli pivek tha pusi chiningri padopon. Neli ahin pen kaningje kangtung ke lalo je kedamjui kechilor abangke chilorlo, lasi la kereng-et kerengpung osomar bang kethom poriyal atumi neli non abangke kasiksak mane isi ke lalo osomar kepacharli mane kecharli angdeng nonsi akleng banghini abangke sirkep angdeng, lapen akibi abang phli angdeng angdeng la, labangso osomar aphan neli kepacharliji aphansi neli Karbi Anglong mate Karbi kilo ko kethe keding atum aphan mate song klemrap pen jirpo jirpi kethe keding atum aphan lapen mate Karbi Anglong kechari, ilitum Karbi Anglong Council kechari, Team Karbi Anglong aphan sitame neli kachiningri ke lalo, lo kepamukang osomar bang kethom aphan kepacharli avarsai. Pine ison bak alanglitum pen le kerap longte pusi neli ning kethe do. Lapen alanglitum nangrapvekji pu abang neli ning kethe do. Athe labangso osomar nonsi ata ta avela. Lasi la kepacharli pen kadokave hem jut sitame nelitum thangta avelang non mate. Lasi la kadokave along nangcherapdunpo lapen Arnam arni alanglitum ahirjume pen. News report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.